CEM Tuliram Ronghang Taralangso along ReSwayam scheme kangpu. Chekartu pen Dera arlok adak mesen atovar nangpo pura rat kehang. Jangthu lapen hormu hortar ador pasu nangji pusi Congress kachesong. Kardom, pini Prime Time birta along pen neli Sami Jili Hansepi, non arju-ik tha birta angton pen. Swami Vivekananda Assam Youth Empowerment Scheme pen pini Diphu Taralangso along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang ingpuponsi riso ejang abutung atum aphan kechengsi apharman 30,000 atangka kerap kapajarpon. Pini Diphu Taralangso Karbi People's Hall along Assam Sorkar pen kedengponmi Swami Vivekananda amen pen ReSwayam scheme kangpu amei padopon. Mei along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang alohi sarpo aman pen chetongdun. Manpeng alohi MP Horen Sing Bey, Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Chairman Ritesh Enghi, Karbi Anglong Autonomous Council EM atum Prodip Rongpi, Mongol Sing Timung, Amar Sing Tisso pen danglok MAC atum anparta BJP East Karbi Anglong District amaiphu Dhon Sing Teron atum ta chetong. Karbi Anglong District a-DC Chandra Dhwaj Singha ahin pen mei kepha alamthe klardak pen rat atum aphan pachinipondet pen aphi kachetongdun manpeng alohi MP Horen Sing Bey lam kejaipon ateng ke BJP sorkar atum ke rong rup ajo tovar me lang avarsai kipi lapen kapachingthurpon asai le kedengponchot kali. Lo kacharli ariso ejang atum aphan ta amethang akeng arkong pen kacharjap thekji aphan kenangsot pu mathaponsi pini arni Assam sorkar pen ReSwayam scheme ingpuponsi Assam alongri along kedo ariso ejang atum aphan kangthurponji aphan tangka kerap piponlonglo pusi thanpon. Halapu alohi sarpo Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang kaningjepon ateng ke Assam alongri along BJP atum sorkar chariponlo pu pen ke penang an pachingthurponlo. Lasonsi Karbi Anglong alongri along sitame Karbi Anglong Autonomous Council along BJP sorkar chariponlonglo pu pen ke Diphu arongsopi kapachingthurpon. Lasonsi Karbi Youth Festival katalonponver avaikang Taralangso along sitame krongni atovar kaselampon pen chenglok penang an kenangsot asai keklem pachunponlo pusi ningje. সৰ্বমুঠ আমাৰ 4000 আছে, আছে। 4324 বেনিফিচিয়াৰী পাব ফাৰ্ষ্ট। আৰু যে কিছুমানৰ লোন লৈছে, লোন লোৱাবিলাকক তেওঁলোকে আকৌ লোন যদি ঘূৰাই দিয়ে, তেওঁলোকেও পাব। এটা ৱেইটিং লিষ্ট আছে। কিছুমানে চেল্ফ হেল্প গ্ৰুপৰ এটা গ্ৰুপত 10জন আছে, কিন্তু দুজনটো লোন লৈছে। সেই দুজন লোন লোৱাৰ কাৰণে বাকীবিলাকৰ যিবিলাক স্ক্ৰুটিনি ডাউন কৰ। সেই স্ক্ৰুটিনি দিওঁতে ড্ৰপ কৰা হৈছে। গতিকে অসম চৰকাৰৰ লগত আমি আলোচনা কৰিছোঁ, যিবিলাকৰ ড্ৰপবিলাকক, self help group যিবিলাক ড্ৰপ কৰা আছে, বাকী দুজনৰ যিবিলাকৰ বেংক লোন লৈছে, তেওঁলোকৰ বেংক লোন যদি তেওঁলোকৰ ধাৰ টুটি দিয়ে, তেনেহ'লে সেইবিলাক যিবিলাক বাদ পৰা চেল্ফ হেল্প গ্ৰুপবিলাকো চৰকাৰে Swami Vivekananda ReSwayam scheme pen ajok Karbi Anglong along kedo ke-ongdung ariso ejang aphan tangka 30,000 pen kipipon pangchengponsi 50,000 an akerap pajarponlo. Lasi bangso scheme pen avarsai kelongdun atum an kecho phalangno nera ale kachepalongji aphansi bor-ipon rinti nangpo puta kachiningri padoponsi riso ejang abutung jasemet self help group atum aphan 30,000 a-cheque pajarponlo. Diganta Teron report, Karbi Anglong Live. Hamren constituency angkang Chekartu pen Dera arlok kacheleng adak atovar kemesen atovar kelongji aphan rat atum pen Karbi Anglong Autonomous Council aphan tovar chelangbomlo. Bonta sorkar atum nonpu anta kemesen atovar kelongle rek ajok rat atum sorkar aphan ning kachethe ahin kadure asonsi nangmandetlo. Karbi Anglong Live pen non kahomri ponbom labangso atovar konat adimlo nangli chinima. Bonta tovar amohor kelang kepangching pen kedo kedamver arat atum chini tahai. Ajak dingklui aningkan pen pini arni anta sang, ingti, manthu anparta keso un-e atovar kejok un-e labangso abirta kelong pen Karbi Anglong Live adim along an kahomri padodam. Labangso ahavar lake lakha nerkep Hamren constituency angkang Chek Artu pen Dera arlok arat jopadap kacheleng kilometer 7 ajak atovar lo. Bonta Digital India kapangdak akai ahut lapuson ahavar ta dobom lang ma? Kapangbar dam lapuson alam kali don atum. Tangte lapuson chelong chainong akhat atovar ason along pensi hithi borva anparta keso-un-e atovar pulote kosonlo? Karbi Anglong Live athengno along labangso angkang arat atum nangkapachinidun ateng ke labangso atovar kaheno pini penap alam kalilo. Bonta aphong aphong kachechak alam nonputa papleng un-e. Labangso atovar aphan kedamtang Laso atovar ke non het pen ta lilo kaheno, non nanglitum ta theklonglo, lake kacheleng lake Chek Artu pen dak Belandi. Laso atovar ke barikha chala pulote RBR egi jang ahut ke gari motor mate dangni gari ma dangphli gari sitame par un-e, lapen ekeng pen si kedam nangloklok, nelitum pana kesunglo ladak apirthe. Lasi non charibom BJP sorkar aphanta nelitum abatai batailo kachiningri, laso atovar nangsemarpi serak nangji pu. Sitame alangtum aphong aphong nangchaklo. La-an achiklo pen bonaipo pulo, la-an ahopta pen nangbonaipo pu nangchechakdun sitame akam abang anta nangklem. Tang Congress kachari ahut pen sangsepin akari jokvan atovar kelongji aphan rat ning chethethiplo. Bonta bangso ning kachethe pen ajo arni apor kedam kevang bom along bangso ahavar akari atovar klem pachunpi thekthe mandetlo. Jongsi langdamlo le pute Hamren constituency angbong pen ladak helo kapaphi thektik ahavar binong lang. Karbi Anglong Live pen tovar aklong hem konglong kapateroi pon ikbom ahut tovar aputhak inut Chesong Kiripo ME School along inut Hindi lo thanbangpi aphan kachetong angbong nangkapachinidun lapuson henlo. Lapuson alam ilitum karju iklong pen ning honduk nangne ma? Men Renika Beypi lapen neli kethan ke inut Chesong Kiripo ME School Dera arlok alongsi Hindi teacher akamsi neli klemlo, lapen neli hem Chek Artu, lapen Chek Artu pen Chesong Kiripo ME School adim an kedam kevang atovar lake kilometer 7 sose chot an do, lapen kevang kedam kilometer 14 an bak do. Labangso atovar arve kejanglo pulote inghan ajo, langso langmek alang, kili pen ajok ladak tovar kanglit, lapen gari dam un-e, lapen bike haihai ta dam un-e, keng pen loksi kedam kevang kilometer 14 an sose atovar dam nangji. Lapen kacharli osomar atum kedam kevang ta sungpik, lapen rong rup kedo amuluk atum hithi borva, inti menthu kerasin lahai kachonam damji aphan bojar seta gari dam un-e, sungpik. Tovar jonghe le heno seta toklang akai pu jasemet kethurmi ave kimi atum aphan kamatha isi thedung ajoine sangpi Renika Beypi alangli keng pen kedam kevang kilometer 14 ajak chepaduk bomlo. Bonsetame nelitum osomar aphan kethek nangji aphan keduk sung pusitame nelitum lasonsi keng pen halatsi than chepiduk pon bomlo, lapen rong arlo kedo amuluk atum anta keso ke-un-e pusitame government ahin pen 108 haihai chohangji pusita vang un-e ladak, lapen ladak akesung lahelo PHE pen seta cheponsi kilometer 7 adang ke charchong pon nangji, lason an akesungsi dak kedo. Lasi neli ahin pen mate rat hoi pen neli lamthe nanglitum angno kejaidun lahelo, EM akehai, lapen lalo tovar kelang pon akethe keding akehai atum aphan choningrilo, labangso adim jongsi tovar anke mesen pulote labang. News report Rongbong Terang, Karbi Anglong Live. Pini Bokajan arongsopi along APCC pen KADCC kapinkhat atengsi Bokajan rongsopi along Congress asong atum cycle pen armu kachejeng pen kachesong pon. APCC pen kapinkhat atengsi Bokajan along ta Block Congress Committee atum patirpi pon pen pini adap porphai 11 malom cycle pachejeng ponsi kachesong pado pon. BJP asorkar atum jangthu, gas lapen hormu hortar sining le kai an ador kapabat anparta ason ason aron kaselam tap aputhak ning kangsamse chepaklang ponsi alanglitum bangso kachesong asai dengponlo. Bokajan Block Congress Committee asai hem pen barsi Bokajan arongsopi avaikang an cycle armu kachejeng padoponlo. KADCC amaiphu Khorsing Ingti, dunmaiphu Roton Ingti, chunbang Surendra Singnar lapen ongdung Congress asongja atum kachedodun cycle pachejeng asai angdeng along MLA barim Klengdun Ingti kaningje atengke, India along BJP sorkar kevang pen kenangsot hormu hortar ador kapaso, jangthu, gas lapen ason ason aron kaselam tap ajok jasemet kadure-det arat atum kerengji aphan sungkrung khangjanglo. Lasi lahai aputhak prapjin pen sorkar atum matha parsik pon nangji pusi kehang padopon. Pini abangke latum cycle rally abangke itum la BJP along asorkar aphan latum abangke klem kechokche abirudhi lo. Latum abang non jangthu adam abang bari-olo. Non langdamdet pulote petrol puno diesel puno, dam ke per liter 100 kelelo, 90 paralo petrol ke. Lasi rat atum ta aning kethilo lake. Lasi rat hoi itum abang non ke la complain kepilo non BJP aphan itum keklem chokche. Petrol pen diesel adam ke bari apotsi non ke langdamdet pulote piyaj punoi, nang alu punoi, nang hala alu jangthu punoi. Sob adam ta bari lap, motoka lo ba jangthu adam ta piyaj. Lason thakthaksi Diphu arongsopi along ta APCC lamchai sarpo Doctor Mongve Rongpi, KADCC Working President Ashok Teron, Ratul Teron pen danglok ongdung Congress japang atum paterpi ponsi KADCC methang asai hem athengno along kachesong padopon. Alanglitum aning hang kali, RSS pen kopima direction kevang, RSS agenda abangsi alanglitum pathepik, si RSS agenda kepathe ajoine pen rat aphan latum kelang abangke kaita ke parli ningsi. Congress government kedo ho jangthu ador sopik, diesel ador sopik, lasi hormu ador pato. Lasi nelitum vanglote kadokave aphan ta arni kimi vangpo. Hormu ador nangkompo pusi alanglitum chechak. Bonta ahut laso chechak pen ke non ilitum langdamlo pote kadokave apar akam keklem adap ke parli ningsi. Block Congress, Diphu Town Congress, Diphu Town Congress. News report Roshan Hanse lapen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Howraghat Pan Ingti arong pathu aklam along Swachh Bharat Mission atum paterpi ponsi Karlitang Nitul Rongpi chikimo amen pen ingdeng hini SBM Cup Football Tournament pangcheng pon. Kedamtang Arkoi niphai 21 arni kangsam porphai 2 ra achitim along pen Karlitang Nitul Rongpi aphan kachikimo asai padopon. Bangso aphi porphai 3 apor malom pen kepathu pangcheng pon. Bangso kapathu kechengsi arni Dongkamukam Fort FC pen Hojai FC angbongsi pathu ponlo. Kapathu bom ahut hini aterang atum kapathu kachedai koi ajok hin hin abol pum nini chethap amat pajut koklo. Aphi kerem kehai kapatini ponji aphan tiebreaker pathu ponsi Hojai FC atum goal ni pen Dongkamukam Fort FC aphan parem ponlo. Bangso a-tournament along kerem atum aphan mate runner up atum aphan Binu Rongpi ahin pen tangka 30,000 Karlitang Nitul Rongpi chikimo amen pen pidunlo. Lapen kehai atum aphan SBM committee ahin pen tangka 50,000 pipon pajir ponlo. Bangso ahut alohi aman pen Howraghat BDO Biswajit Rongpi, Assistant Engineer SDO Robising Hanse, SMB maiphu Devin Singnar, chunbang Kiran Taro atum chetongdun. Howraghat pen Harsing Rongpi, Karbi Anglong Live. Tangte pini prime time birta ke lapu-an si kangton-iklo, dome thakme, kardom.